Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq aqyuif nyir kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr iqnan khawf tiqpov Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq bijawr keuv naeqlaf-euq gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf paerya mawr dzoer-euq laqkhaq caer mya Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu ghawqmya dzer pawdzaq nae daeftov naeqluf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq arbar heubar nga taq laer ngeur nar, gar ngamaf-euq lafkhoer jawr-eu aryuif saqlaqma Mornaq, aqyawfmaf mirtsaq zeur anq-eu mae arlawq, mirtsaq anq mirtsaq gaf-eu mae arlawq. Aqyawfmaf mirtsaq zeur anq gar, aqyawfmaf mirtsaq anqluf gar jav-eu mirtsaq paercanr tiq canr pyeuf mae. Aqyuif nyir deuq-awq bisiq ma. Mirtsaq paercanr jawryar zeur mawf nar, aqyawfmaf-anr tsoftsaf-awr nae ghaq caw bif-awq zeur caw-awq laer bisiq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan khawf muiq-eu aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr biflaf-euq mirnae, aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, kamq-eu garkawv mae arlawq. Aqduimaf Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 33-anr tiq ghaq lof-aer haw ma. Nawr maqngeur-eu jeq taqkamq, nawqnae kamq taq-euq lof-aer Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nawr mr-awq laer arhuba-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq dawq khoerdawq khawf, nawmaf yagaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Tiqpawf-iq taqkamq, mq-anr ghoe-awr taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, mq-aq Miqyaer-euq nuirmanq manq ma mae. Mirtsaq-anr ghoe-awr taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq Miqyaer-euq aqkuir cawqtaq duq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghoe-awr taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, meuq khoermeuq-aq, Sanqpaq kur-awr kanr-euq meuq mae. Nawq-euq uqduq-anr ghoe-awr taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, caerkanr tiq kanr pyurlar navlarni nawr maqjanr nya-a. Nawq-euq dawq-aq, ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoeruqtaf, ngaeqdzaeq tmrdzaeq-eu dawq-aq, yawhaiq lafkhoer nae dovlar-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali kamq garkawv maeqtaq gar yamawr nga. Mq-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq, mirtsaq-anr ghoe nae khawf taqkamq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghoe nae khawf taqkamq laer aertaq gar yamawr nga lawq. Aqduimaf yawqha-euq uqduq-anr ghoe nae khawf taqkamq jeq, aqduimaf caerkanr tiq kanr pyurlarni khawf maqjanr nya, navlarni khawf maqjanr nya laer aertaq nga lawq. Ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer dawrcoeni aer-awq laer Sanqpaq Yeqsur Kali aertaq nga lawq. Jarlif yawoer lafkhoer Miqyaer nae bif-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer taqkamq laer aer-eu dawq heudawq-anr, kamq taq-euq tsawrhaq ghawqmya-iq jawryaf-euq mae. Ghawqmyani jawryaf-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqpaqtav laer kur-eu tiq ghaq jir kamq mae lawq. Aqjox kamq nga laer ngeur nar, aqyawf guirdeuv maqdeuv ghaq nya-aer pyeuflar-euq baqdanae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer-or laer ngaq-anr heupov guirdeuv bideuv ghaq laf laer, guirdeuv bideuv ghaq-awr nae, guirdeuv bideuv ghaq laf nar, ngar guirdeuv deuv ghaq-awr nae ghoflar ngae, ngaq-anr ha baebae le ghaq saef-aer nae lawrnaeq ma laer kamq mae lawq. Aqyawf heulof kamq baqdanae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr guir bideuv ghaq-euq mae lawq. Guir bideuv ghaq-awr nae ghoflar ngae, aqyawf-anr bae hale baebae-eu aqyawf-euq aqbur mae lawq. Aqyawf-euq aqbur pyeuf-eu mirnae maqghae nya Miqyaer-anr kamq taq baqdanae, aqyawf aqbur saef-aer nae ya lawrnaeq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer-aq taqkamq laer aerluf nga. Kamq nar kamq lof-aer mr laer yawqha-anr keuvle nga teumirnae, kamq nar kamq lof-aer yamr keuv nga lawq. Saqlaq ghawqmya ghaq kamq-a heugar aqduimaf yamawr nga lawq. Nawq-anr heujeq janrnaeq ma, heujeq janrnaeq ma, heujeq bif ma, heujeq bif ma, heujeq zeur naeq ma, heujeq zeur naeq ma laer ghawqmya ghaq kamq-a lawq. Aerkhawf tiqjawr-iq yawqha nae kamq lof-aer maqmr-a lawq. Khoernar, tiqdeuq nav nga taq laer ngeur nar, yawpar kamq nga laer ngeur nar, smrkhoeq khoeq khav-ar nae maqkhoeq-a laer kamq mae lawq. Maqmuiq-eu jeq janr khav-ar nae ngar maqjanr-a laer kamq mae lawq. Kamq-anr jir aqduimaf kamq ngar dzaeq, kamq ngar dzaeq-awr-a lawq. Nawr heujeq janr paq nga aernar maqngeur laer cof laer par aer siq-a lawq, cof bi dae ma laer. Cof bi dae ma laer paer-a siq, yawqha mr khav lef-eu nae-a. Kamq-eu yaeqbawq saerlu-aer taqkamq laer aermawf mae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq. Kamq-eu jeq taqkamq. Uqduq ghoe-awr nae jir taqkamq, tiqjeq ghoe-awr nae taqkamq laer aermawf-aq, ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer dawrcoeni byacaevni aer-awq. Aqduimaf dawrcoeni byacaevni aerdov gar, dawrcoeni byacaevni ngaeqdov tmrdov gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Aqmeq. Aqduimaf dzeuryaq arnan-anr yaq lafkhoer kamq tsawrhaq-euq myavjawr yaf-euq mae. Kamq-eu laer aer-eu teu Sanqpaq Miqyaer maqgeufmawf-a. Aerkhawf, kamq nar kamq lof-aer yamr-a de nyir deuq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq taqkamq laer aer nga. Aqdui daefzir-anr arlawr, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr ja keuv-eu ngaejawr-aq, kamq-eu ghawqmya jawr mae arlawr. Maqpar ja jir ma, tsawrhaq yaq garkawv arlawr, maqja jir coer-a. Ja nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aermawf-eu-aq, aqduimaf tiqjeq ghoe nae taqkamq, tiqpawf-iq taqkamq laer aer mae arlawr. Kamq jeq arlawr, ngeur nar ngeur ma, tsaq nar tsaq ma, mr nar mr ma, khoer janr nar khoer janr ma, khoerlof ghae nar khoerlof ghae ma laer byacaevni aer-awq laer aer-eu mae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq. Aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifmawf-eu-aq, byacaevni dawrcoeni tiqjeq maqyaf ni Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi maeqboeq nae ngaeqdov laf gar mrdov laf peuq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 9-anr jir yawbof taq nga ngeur nar, iqbax sharpyaeq-awq laer aer-eu mae arlawr. Yawqha nae kharmr-euq jadov-awq laer. Khoerlof-aer jadov nar nawmaf iqbax buq-ir taef-a laer. Aqdui aqjeq mrbanq taq yaf le, aqdui aqjeq lavlaeq taq yaf le. Tsawrhaq maeqshi jadov maqngeur, Miqyaer-euq maeqshi aqduimaf jadov kar-euq. Miqyaer-euq maeqshi aqduimaf dawrcoeni yawqha nae kharmr lof-aer, yawqha nae khar lavlaeq lof-aer ngaeqdov tmrdov kar-euq. Khoerlof-aer janr ngaejawr-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf mae. Khoerlof-aer janr ngaejawr-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqlaf mae. Khoerlof-aer janr ngaejawr-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae iqbax bibuq-ir laf-euq mae. Tov mar-iq aqduimaf kamq laer aer teu, yaeqbawq saerlu-aer kamq maqtsaq nga arlawr. Aqduimaf dzeuryaq arnan ya lafkhoer kamq taq-euq jav yaf-euq nar, noeqpov noeqpar kar-euq, lavsav kar-euq laer, iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof-aer ja sawr nae, tiqghaq lof-aer janoeq jadur-awr, tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.